Hadis yang keenam dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan dan beliau paling bermurah hati dalam bulan Ramadan, yaitu ketika Jibril menemuinya. Setiap malam di bulan Ramadan Jibril menemuinya untuk mengajarinya Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pribadi yang sangat mulia, bahkan lebih mulia daripada angin yang mengandungi hujan yang dikirimkan Allah untuk mendatangkan kebaikan. Aywa, bercerita tentang sifat kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedikit berkenaan dengan hadis yang menceritakan tentang kedermawanan Rasulullah, tapi tajuk besar pembahasan hadis ini berkaitan dengan wahyu. Di manakah sinkronisnya antara hadis yang bercerita tentang wahyu, hadis bercerita tentang kedermawanan dengan wahyu. Kata Imam Ibnu Hajar mengatakan, dalam hadis ini diceritakan tentang sifat dermawannya Nabi itu disebabkan oleh kerana kerapnya Nabi bertadarus Quran, yang Quran itu wahyu dengan Jibril alaihissalam. Orang yang kerap bertadarus akan melahirkan satu sifat kaya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sifat kaya dengan Allah akan menyebabkan orang itu punya sifat dermawan seperti Allah subhanahu wa ta'ala, yang Allah itu adalah maha kaya, dan sifat Allah yang maha kaya itu al-jawad. Apa al-jawad? Dermawan. Al-jud, atau kalau al-jawad sifat, al-jud, dermawan itu adalah memberikan kepada orang yang layak untuk diberi sesuai dengan kelayakan orang itu. Memberikan kepada orang yang layak diberi, pemberiannya itu sesuai dengan kelayakan orang itu. Bukan sesuai dengan apa yang kita suka nak bagi. Karena mungkin dan kebanyakan kalau kita nak beri kepada orang, tentunya pemberian kita itu adalah jauh lebih sedikit daripada apa yang diperlukan oleh orang tersebut. Yani orang datang kepada kita, saya perlu 100.000 ringgit. Berapa kita bagi kayaknya? 100.000 ringgit? Al-jud, orang yang memberi kepada orang yang diberi. Kalau orang itu gelarannya punya sifat al-jud, memberi kepada orang yang layak untuk diberi sesuai dengan keperluannya. Ini ada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Imam Ibnu Hajar mengatakan, al-jud atau sifat dermawan itu mana tadi? I'ta'u ma yanbaghi, memberikan sesuai dengan keperluan orang yang memintanya, sesuai dengan permintaannya. I'ta' ma yanbaghi, memberi kepada orang yang layak untuk diberi sesuai dengan permintaannya. Itu adalah al-jud. Dalam hadis Nabi SAW, innallaha jawadun yuhibbul jud. Allah itu sifatnya pemurah dan suka kepada orang yang punya sifat pemurah. Innallaha jawad. Allah itu punya sifat pemurah. Suka kepada orang yang punya sifat pemurah. Di dalam riwayat dinyatakan bahwasanya di akhirat nanti ada seseorang yang dibawa oleh malaikat azab untuk dicampakkan ke dalam neraka. Disebabkan oleh kerana tidak mempunyai amal kebaikan sepanjang hidupnya, kecuali punya satu amal kebaikan saja yang dia buat. Selebihnya perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dibawa oleh malaikat untuk dicampakkan ke dalam neraka. Berselisih dengan satu orang yang berada dalam satu keadaan timbangannya itu kalau
lebih berat yang amal baik, maka boleh diberikan amal buruknya itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi waktu itu adalah sama. Dia hanya perlu satu saja amal kebaikan untuk memberatkan timbangan amal baiknya. Maka dia berteriak, siapa yang boleh bersedekah kepada aku amal kebaikan? Maka tak seorang pun yang, siapa yang nak bagi amal baik waktu itu? Semua pada perlu amal kebaikan. Sehingga kata orang ini yang dia nak dibawa pergi ke neraka karena amal buruknya banyak kecuali satu sahaja. Dia kata, ini satu kebaikan kalau aku bagi kepada dia, kalau aku tak bagi, aku tetap masuk neraka. Kalau aku bagi, kurang-kurang seorang selamatlah. Kalau aku tak bagi, dua-dua masuk neraka. Kalau aku bagi, satu masuk neraka, satu boleh selamat. Tak apa, aku bagi saja aku punya, supaya satu masuk ke dalam syurga. Gal disuruh kepada malaikat, hai, kamu nak tunjuk sikap dermawan kepada yang maha dermawan kah? Gal dua-dua kasih masuk syurga, kata Allah Subhanahu wa taala, karena nak tunjuk dermawan, nak mencabar kepada yang maha dermawan Subhanahu wa taala. Kita bila mana ingin memberi kepada orang lain, maka pemberian kita itu akan dibalas oleh yang maha dermawan. Jangan tengok berapa yang kita bagi, tapi tengok apa yang kita dapat. Baru kita akan nampak kecil apa yang kita bagi kepada orang lain. Wa hakadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat dermawan, yakni ajwadan nas, yakni mempunyai sifat dermawan. Dalam hadis dinyatakan tidak ada orang datang kepada Rasulullah meminta satu pemberian, Nabi kata tidak, tak pernah. Yakni tak pernah ada orang hampa datang kepada Nabi SAW, walaupun yang dibagi mengikut kepada kemampuan baginda Rasulullah SAW. Katanya, ana ajwadu waladi Adam. Saya, kata Nabi, orang yang paling dermawan daripada seluruh anak-anak Adam. Wa ajwaduhum ba'di, orang yang paling dermawan setelah aku, yani setelah Nabi beritahu aku orang paling dermawan. Yang paling dermawan setelah aku nanti siapa? Rajulun, seorang alima ilman, yang dia mengetahui satu ilmu, fanasyarahu, dia sebarkan ilmunya kepada orang lain. Wa rajulun jada binafsihi fi sabilillah, dan orang yang dia mengorbankan jiwanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang paling dermawan setelah Rasulullah, orang yang menyebarkan ilmu yang dia telah belajar. Nabi tidak bagi tahu menyebarkan ilmu, dia belajar ilmu dan menyebarkan ilmu. Karena ilmu tidak boleh didapat kecuali dengan belajar. Perumpamaan sifat dermawannya Nabi, kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, umpama angin yang berhembus. Angin itu kalau berhembus, satu angin tak pernah tak ada, sentiasa ada, walaupun angin sederhana lah, bukan angin ribut, angin yang spoi-spoi. Itu sentiasa ada angin. Sifat dermawannya Rasulullah sentiasa ada bila-bila masa. Tetapi bila mana berada di bulan Ramadan, lebih lagi daripada sebelum di luar bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan itu lebih dari sifat dermawannya, lebih daripada luar bulan Ramadan. Lebih dermawan lagi di bulan Ramadan kalau berjumpa dengan Jibril. Sudahlah dermawannya luar biasa. Di bulan Ramadan lagi dermawan lagi di bulan Ramadan kalau bertadarus dengan Jibril. Didatang oleh Jibril, bermudarasah dengan Jibril, akan lebih lagi menunjukkan sifat pemurahnya. Demikian keadaan Rasulullah dengan sifat kedermawanannya, umpama angin sentiasa ada. Bila-bila masa, hanya saja di masa-masa tertentu lebih menunjukkan sifat dermawannya. Kenapa di bulan Ramadan lebih dermawan daripada bulan-bulan sebelumnya? Nak mencontoh Allah Subhanahu wa ta'ala yang menzahirkan ganjaran yang besar diberikan oleh Allah di bulan Ramadan lebih daripada bulan sebelum, bulan-bulan selain Ramadan. Nabi pun di bulan Ramadan tunjuk sifat dermawan seperti Allah tunjuk sifat dermawan dalam ganjaran pemberiannya kepada hamba-hambanya di bulan Ramadan. Nabi pun meniru kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takhallagu bi akhlaqillah,
tirulah akhlak Allah Subhanahu wa taala. Tak ada sebaik-baik akhlak yang lebih baik daripada akhlaknya Allah Subhanahu wa taala. Yakni meniru akhlak sifat-sifat baik pada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam An-Nawawi mengomentari beberapa perkara tentang hadis tersebut. Yang pertama adalah galakan untuk seseorang mempunyai sifat dermawan. As-sakhiyyu garibun minallah, garibun minal jannah, ba'idun minan nar. Orang dermawan itu dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada neraka. Al-bakhil garibun minan nar, ba'idun minallah, ba'idun minal jannah. Orang yang kedekut itu adalah dekat dengan neraka, jauh daripada Allah, jauh daripada syurga, kata Nabi SAW. Di antara perkara yang Nabi berlindung kepada Allah daripada sifat kedekut. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul. Cukup Nabi berlindung kepada Allah daripada sifat bakhil karena buruknya itu sifat. Faham dong? Mudah-mudahan Allah bersihkan kita daripada sifat bakhil insyaallah. Tayyib. Hada yang pertama. Yang kedua adalah kata Imam An-Nawawi, hendaklah seseorang itu mencari musim-musim tertentu untuk mengambil peluang musim baik untuk beramal baik yang lebih. Seperti mana sifat pemurah itu baik, Nabi di bulan Ramadan lagi pemurah. Sebab apa? Sebab musim itu musim baik. Musim Allah zahirkan sifat pemberiannya yang besar kepada hamba-hambanya yang beriman. Demikian seseorang mengambil peluang di bulan-bulan yang baik, musim-musim yang baik untuk memperbanyak amal kebaikan. Yang ketiga adalah menambahkan atau menunjukkan sifat pemurah ketika berjumpa dengan orang baik. Menunjukkan sifat pemurah ketika berjumpa dengan orang baik. Di mana Imam Nawawi mengatakan demikian. Ini kata-kata Imam Nawawi. Tadi saya katakan Nabi pemurah di sepanjang hidupnya. Lebih pemurah bila mana di bulan Ramadan. Lagi pemurah di bulan Ramadan kalau berjumpa dengan Jibril. Perjumpaannya dengan Jibril menjadi sebab semakin pemurahnya Nabi. Jibril malaikat yang baik, maka perjumpaan dengan orang yang baik itu adalah juga digalakkan untuk menzahirkan sifat pemurahnya supaya mengambil keberkatan daripada perjumpaan dengan orang yang baik itu dengan sifat pemurah. Yang keempat adalah istihbab ziaratus sulaha, digalakkan, dianjurkan untuk menziarahi orang-orang yang baik. Jibril ziarah kepada Rasulullah. Subhanallah, Jibril datang ziarah kepada Rasulullah. Orang sekarang pergi ke Madinah, duk bincang, pergi ke haji, duk bincang. Ziarah Nabi bagian daripada haji atau bukan? Rukun haji atau bukan? Allah, ini saya ingat daripada sekarang abad keberapa? Abad ke-15 Hijriah. Daripada lahirnya Islam sampai abad yang ke 13 lah mungkin lah, sebab 13 tak ada orang berbincang ziarah kepada Nabi rukun haji atau bukan. Hanya abad sekarang saja bercakap. Ini sudah 15 masuk abad ke-15. 14 abad tak ada orang bincang tentang ziarah kepada Nabi rukun haji atau bukan. Takkan 14 abad semuanya tak tahu itu pergi ziarah Nabi rukun haji atau bukan, sebab tak ada perbincangan, tak ada khilaf pun. Tapi karena usaha nak menghalang orang pergi ziarah kepada Rasulullah, itu bukan rukun haji. Siapa yang kata rukun haji pergi ziarah kepada Rasulullah? Jibril datang ziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman kita sekarang tak, al-mahruman hurman harama nafsuh. Orang yang diharamkan adalah orang yang mengharamkan dirinya sendiri. Nasallallahu al-afiyah wassalamah ya rabbal alamin ya rabb. Tayyib, hakada yang pertama, istihbabu ziyaratus sulaha, ziarah kepada orang-orang yang baik. Jibril datang ziarah kepada Rasulullah di bulan Ramadan untuk bertadarus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka digalakkan untuk berziarah kepada orang-orang yang saleh. Digalakkan ziarah kepada orang yang saleh berkali-kali. Sebab Jibril datang kepada Rasulullah bertadarus selama bulan Ramadan. Setiap hari sekali. Tapi hari-hari selama berapa? 1 bulan datang ke tempat Nabi bertadarus, berziarah, bertadarus dengan Rasulullah. Pada penghujung kehidupan Rasulullah, Jibril datang sehari 2 kali.
pagi dan petang bertadarus dengan Nabi. Apa hikmah daripada tadarus itu? Namanya tadarus, orang baca satu muka surat, yang lain baca satu muka surat, dan begitu seterusnya, ya kan? Dan bacaan setelah yang saya baca, selepas saya baca adalah ayat setelah apa yang saya baca daripada ayat yang terakhir. Macam tu kan? Itu kalau bertadarus. Saya bercakap laju sangat tak? Okey ya. Jadi tadarus oleh karena dibaca secara tartib seperti itu, hikmahnya adalah Jibril ingin menyusun letak ayat dan surat ketika bertadarus dengan Nabi SAW. Karena bacaan ayat itu dalam tadarus, orang yang kedua akan membaca ayat setelah ayat terakhir dibaca oleh orang yang pertama tadi. Jadi kan ikut tartib macam tu. Jibril datang yang 2 kali pada pada Ramadan yang terakhir Rasulullah SAW untuk lebih memastikan peletakan ayat dan surat mengikut susunan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga Al-Quran yang ada di tangan kita sekarang ini adalah hasil daripada tadarusnya Rasulullah dengan Jibril alaihissalam yang terakhir, yaitu 2 kali untuk lebih memastikan kedudukan setiap ayat dan surat yang disusun oleh yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahamtum? Ini beberapa perkara yang disebutkan oleh Sayyiduna Al-Imam An-Nawawi, dan yang berikutnya adalah digalakkan untuk memperbanyak baca Al-Quran di bulan Ramadan lebih daripada amalan-amalan zikir yang lain, oleh kerana bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Quran, dan itu adalah amalan yang paling baik daripada bacaan yang patut dibaca oleh orang-orang yang beriman.